Ar an lína is tá ifa díosí las uachtar an Aontas na Macléin. A ifa fád go dtí an chláir? Gurmí magat? A ifa leabhar mé le Hussein Hassan ón USA, Derek Riv an Bushade le Janie. A bhris leat a rá dún a ríis ceirbhíd na héile vis mó a bhí ag dagriach, maidir leis an Mushade, agus chun sin dún an raibh sibh sásta leis an Bushade mar a fógraíoch le Janie é. Well, le fearnach le tá dímo oring mad leis an búsid, mar tá gearcéin ann faoi láthair mad leis an muú in dachas trú levéil, agus ní an búsid seo fach chun an 5 sin a réitoch. Agus cumála sin, bhí agóid ar siúil ar an tríú lá mad leis an gearcéim Lóistín. Agus bhí míú chuthair fáil ach raibh go leor míú chuthair fáil, agus cumála sin, níl faoise bhar fáil le daoine óige mad leis an 5 sin. Like tá faoise bhar fáil ag na tír na talún ach sin méid. Marisol dún tá seanna Jackar ar lán Macléin sa látá nniu an teachtar Lóistín go háirthe dómh siúd ag taistil i bhd an maiile chun dul chuig an chláiste an Ullscoil. A bhris leat cuasaí sa thuirt rééis starí faoi céicáil dúchlánach is atá cuasaí ó thaobh Lóistín do Bhicléin sa látá nniuán. Tá sé andúchlánach faoi láthair go háirithe le haig na Macléin in áitní gosúla Maileach Lia, in Yala, i Chorcaí, ach tá an fáib seo in neachchearan den tír. In áitní gosúla Strálaí agus Port Láirge, tá sé an Jackar Siomraí áilt ar chias. In áitní gosúla Maileach Lia tá bhad níos mó daoine ag buinte sáid as digs. Ach, nílíon cearta ann le haig na Macléin sin, mar ní féidir lo scéime chur scéime chuirsú nó ní féidir lo just document old ón tír na talún le na chúisne agus le na riachtaine se rudí mar sin, mar nílíon ceart ar fáil le haig an Lóistín digs. Agus tá an freisig dul in iad an tamar fad. Cluis mí scéalta faoin sais Lóistín de source luxury tá ar fáil is le costas 200 nó 300 euros a seachtain. Agus níl aine ná níochá sin. Fiú na Macléin in Yala in Uri bhí agóid ar siúil mar fuair siad litir ón tír na talún ag rágimioch an cias ag dul in orda ar fead an bhliain sin, agus bheoch orthú an cias goléire íoch rih tús na bhíine. An bhfuil go páras i caint fuad féin go páras nó bhfuil na got ar lán daoine i sort i grúchás mar Yala Lóistín? Well, an Uri bhíos mar útrán snéantas is slúach, agus mar sin bhíos ag dailó le golódaoine bhí glár Lóistín, a bhí ag éire dulchan gláiste agus bhí ag éire fannacht is slúach. Agus bhí sé an Jackar Siomraí áil, agus cumála sin bhí sé an Jackar Lóistín atá benúsach go leor ach atá feúnach le haig daoine atá ag stadéir. Mar uaireanta bíonn Lóistín ar fáil ach ní bhíonn aine ann íochas mar bhíonn sé rodéir, nó bíonn sé just lofa, mar agus ní bheoh aine ann an fannacht ann. Coolla mé faoi dalta bháin agus tháinig si chuig chun fécant ar siomra Jack Éigean slúach. Agus siad sa gardína bhí aist. Agus so tá scéalta mar sin dochreite ach tarlíonn siad agus tá siad tarlúnt go han vinicinis. Go háirthe Maileach Lia bíonn an ámadíine ag Ryan Siomraí, bíonn daoine ag fannacht ar tullag duine éigean mar níl siad an ann teachtar Lóistín. Agus córann sé isteach go thullmhór ar an ortá daoine géirí bheith ag stadéir nach gcuireann? Cuireann, an nuas ar sin chunig mud daoine ag tips na scrúdathe, daoine tá faoi bhrú mad le scrúdathe, mar nuair tá tú ag stadéir agus nuair tá tú ag géire cuasa dhéanamh chun bheith réig don saoil tar éis an gláiste, caiig tú just siomra áit, ás chiúin chun stadéir dhéanamh, ás tá cumreacht den leor don chláiste agus binaméid. Níl aine glórach pictiúirlinn nó bowling alley nó lins nómha san Lóistín. Sin rudí seafód mar ní sin an rud tá ann san Lóistín nua Maileach Lia ach níl aine glórach rudí mar sin.
Bóca midrá gotí ábhar eile an ábhar eile is mó bhfuil si bh deir ar stocha sé sin an muoinú le haid na crástíí agus oscail na gcuite. Tá is gom bhfuil sé mar fadaí goibh go bacáir an réaltas itchas go thomláin séir a chuir a bhaim in éan dóibh siúil ag freastáil ar chlátí trí le bhéil agus freisin agus dóibh siúd ag freastáil ar an mún agus dar le bhéil có maiid ar bhhaile níos mó sa bhreiste rádiún faoin policy seo tagah? Okay, so tá muidna ag ggéir go leidú de €200 ar na tólaí don choláiste agus tríis tamil, like tríis na blianta bheoh i dachas atá muoinethe go poblí in éan. So faoi láthair is muidna beagnach an tíras massas na Europa madla na tólaí, so tá costas €3,000 don bhliain ag dul leis an gláiste, like sin just na tólaí. Níl freis an loistín nu bia nu tastal nu éonród ceangailta sin agus mar sin tá mud beagnach an tíras measnas na Europa agus iní an bhreatamach béimiad an tíras measnas na Europa agus bhfuil bhí an seantar dát ggéir gombeoch mid beagnach an tír is an tíras fearrs na Europa mar leis na dachas ach níl mid nán rud mar sin bhaintamach de bhór na tólaí agus tá daoine faoi annamh chud bhrú mad le na tólaí agus nuair bhéin méadú déanta den Jonetas tá ar fáil ó Susie ó ar fein na blianta. So tá muid a ggéir gombeoch muoinú chur ar fáil agus tá muid a ggéir gombeoch leidú déanta den na tólaí ar feid tamlín. So in lína bheoh muid a ggéir gombeoch leidú de €200 ar fáil agus cúplaí blian in dhéag sin gombeoch leidú eile chur ar fáil. Agus bhhaile dúirt tú mar saldom tá si bhhábhar idir go séir náiste ag an mún agus ag an dar le bhéil a bheith a chuirtha bhain freisin ach bhfuil? So takeíon with lena héantas den dar levéil, so tá aontas náisiúnta ann le haid na Maclean dar levéil. So ní bhíon with na ag dailú seachar sin really, just takeíon with lena policy atá ag an aontas sin. An rud atá with a ggéir ná gimbeoch míú chuir fáil le haid na daine atá ag déanamh staidir an bhúntóireacht. So nuair atá siad san ar socrán scoile, tá muid a ggéir gimbeoch míú chuir fáil mar faoi láthair ní aonn si daon fá. So tá si gobar sé ar nasca agus cumála sin na múntóirí gcuilge caiig siad tríis le chas a gcuiltocht agus támuid a ggéir gimbeoch siad dul chuig an gcuiltocht chun antseanga elam chun teachta chun cleachta dhéanamh ach níl sé chom in éoncur mar le haig tréif se caiiciise uanta bíon costas €8 gist agus le haig na múntóirí manscoile caiig siad gáhí chas a gcuiltocht. Le haig na múntóirí bonscoile caiig siad dul faoi go leis an gláiste agus nílíon levéal ceart don tír uanta just brahan sé ar gláiste uanta bíon gláiste nán muoinú chur fáil agus uanta ní bhíon. So caiig an dalta íochas agus tá gghearcéim ann agus tá geantas ann mad le múntóirí faoi láthair. So go háirthe leis an bhfuilge agus le bliana bhilge bhí dímá oring im lína mar ní raibh aon muoinú chur fáil le haig an rud sin sa bhúséid seo. Bhíos ag iarraig gombeoch muoinú chur fáil le haid an Jonetas a bhí ann rih na cot scaléir san cúlú achtaméta. Tá muid a ggéir gombeoch an muoinú sin chur areis le haig na múntóirí tá ag dul chuig an ghfuiltocht. Agus tá muid a ggéir feachtas agrú inis agus rally chur siúil mad leis an vibe sin mar just drops an ocean a bheoch a gist mad leis na tólaí sin costas gá bhilún a bheoch a gist chun an Jonetas sin a chur fáil agus go háirthe riblí na ghilge tá sé cinálín maslach nach bhfuil an muoinú sin ar fáil. Tuid ras faoin méige in nóméid amháin. Tá go má bheith a caiin seisiúnar geacht do páistí Bernardos gohfuil siad san ag go mór a bhábhar go méach na leabhar agus acmhaní ag an mún agus ag an dar le bhéil séir an asca do hisismathirí Tá gom gan an policy sin freisin agus go nach mé sé anna chosaach freisin go háirithe ag an mún le bhéil. Chun caiint faoin mhéige nó a chóir chuige aontas na Maclean, dúirt luí tú a policy amháin an sin. Tá gom greibh si bheith stócareacht maidir leis an mhéige leis an buise ag
Shows a Janie. Why just kind be sin? Kinte so bhfuilmuid le roint polytóí ag an lá strócrachta a bhí áisiúil le chunar na Gaeilge agus tá plán socrtha ag golóir agrifhtí á brín leis na Gaeilge agus sa phlean sin tá na hagrifta goléir ag ire gombeoch níos mó míú ar chur fáil an Gaeilge agus tí go mú sé sin gwil níos mó míú ar fáil ach ní lóri. Cahamid investíocht dhéanamh agus chumid ceistena ar rointíine atá déanamh stade ar an Gaeilge cad a ceapan siad faoin búise agus nuair siad well I móthúramse cahamid abheoch na Gaeilge dhéanamh a caithfidh an rialtas é sin dhéanamh agus caithfidh an rialtas túsa chuir leis le muoinú le scéimena le deisna daoine óga cosú leis an dréibh se Gaeltachta ach in éach le sin scéimena eile a bhí luútas phlean sin agus mar hapla scéimena le haig na Maclean Darlavéil takeíocht le haig túismóirí takeíocht le haig agrifta á brín leis na Gaeilge agus spinna méid. An bhui se bh gobar ar aon factus himú a maidir leis na Gaeilge fí láthair, le do luí tú an buiséad an sin. nó bhui se bheith planáil aon rudí simúra sa bhbliain atá macra an maidir leis an Gaeilge? Well, tá survey fáil se going fi láthir mad leis dachas don Gaeilge so be míid ag sríomh tuairisceir sin rih seachtain na Gaeilge agus cumáile sin tá mid ag déanamh phlean tá mid ag chur phlean na chéile mad le feachta sponhéir na tálaí Gaeltachta tá cuiste cultúra tofa going fi láthir so tá mid ag chur phlean le chéile an sin mar beag leor strócrocht le déanamh tá arstát nua going so tá mid tinú don tauki agus tá mid ag ire brúachar air agus tá mid ag ire ober leis chun phlean a chur ar siúl chun an jónta sin áil.